Gosong tini faisok paika mohoram bai yang khobjak lahar sodar kamio chini monai khoroksa bumano onek kosto ka pusiwi tondimani tabo chung ke bini khukte chung khane nalayan fadingke monai puilani nisini mungkisi chung an bung ka chuk de burma asuk de berma geneng ina mana tamong mani saikne gachung ana man pula fur kolango yakungo yakung yesko hota gangke oloke kiting ke kodama thanyeng ke biago amon pore abo susiriwi kongri malia abo mundi malia ta ge chak yori tiklaka rakhata ge rawo khangkano oloke ramani ke boza garari hai yesko hai hospital logot langai derari hospital edisi ota khumlungo ke abon pore abon pore ke bo pelesi heng thongtai kota buke abon jibi rogo thangka hamli yu thangka jibi go thangka tabuke bohok si tin ta ge jibiu khana ro koi din rok tongi kha jago aja oke 10-12 din khata ge jibi ni pore borok tam hun sakana iko sagato iko borok suti borok hana soya ngeseng soiroi suti nai phekata rang ukuri bula khoksa puno ngeseng nogama phekata je tabuk ni nama tabuk noko kalajak jeng phainong phaka ekdum chugya geneng lukurong na tam kok kasana sungna kisa subadi geneng school ok khaida tong ka tabuk khaipung ko bondok pache kisa porikha botongo ma khanita porikhan bagi bisi poribo malia mama sa hamyangi tongba tabuk ni ning koi songna ka saborok naikoli chari ko jenno ko tongnai songrong han nana songrong chari ma ton khata ge khana mang khana belai no duku kosto borong ni nukhungo ge lukurok norong no angobon koinai norok je mansak borok no chuba laida de ge chungbu je mansak borong ni bagai chung chai tongnai ge monai last paitha kok norong ni je nukhungo tabuk sajratin na mana boja garoko phunuk pika tabuk sorodi to asung nai ko iko han kisa go dogro jibi thamani ko tini rogo banya rogo talang na hamani no smart card pokori bula rang dokori bagai hage talang mayang tang khata ge tini sajratin norong no ke buchu chuba hokka ko chuba kha baksa to ge nang je chubai tongnai rong tamok bung belai nya hambai marta ge norong no je chubana bagai boja garoko chubana norong ni kunu google pay number nya ko bank rok tong google pay number jang khana kana chung borong ni google pay number skin ori nai he ka bachini google pay phone skin ori nai norok ayati phone kurungdi ayati phone chubani ge norok ba je bui lukurok kurungna bagai boja ga call khani norong number rok tong tong 6009412098 ge khana mang khana norok aja ga call khaibo norok borong ni nukungo phai chuba phaimano ung yakaba online tifon norok chuba horimano ge phai chung je bini bumani rogi bisik tabuk chung norok na phunu thang tong norok nai tong de boja ga kong mani bai lang ka ba ito yung operato mo na bohogona debra bu yagra bu na yang garan siyang debra tabuk obo yango kuno choli me ya am haida igota wa sugo tang me ta musman mer khange saman saideman kuno saman saime na debra bu yagra bu ge omo hake koi din rong khana ni je sori hamyang mani mani ke 2 mas ka 2 mas ge lukurok norok borong na je mansak subadi ko borong ni naide diko ekdum chamai thanga bini ya thekbu